sa maturité. Elle va tomber bientôt dans la bouche pourrie de la mort. J'ai erré secrètement alentour de ces lieux pour admirer la ruine de mes ennemis. Je suis témoin d'un sinistre début et je repasserai en France avec l'espoir que les scènes qui vont suivre seront aussi funestes, aussi cruelles, aussi tragiques. Éloigne-toi, malheureuse Marguerite. Quelqu'un approche. Oh, mes pauvres princes, mes tendres enfants, fleurs non encore épanouies, douces plantes qui ne veniez que d'apparaître. Si vos âmes, chéries, volent encore dans les airs, si un éternel arrêt n'a pas fixé votre séjour, planez autour de moi, sur vos ailes invisibles. Écoutez les gémissements de votre mère. Oui, planez autour d'elle. Dites-lui que c'est la justice vengeresse du droit qui a couvert votre matin naissant des ombres de la vieille nuit. Tant de douleurs ont usé ma voix que ma langue, fatiguée de se plaindre, reste immobile et muette. Édouard Plantagenet, hélas, pourquoi as-tu cessé de vivre? Plantagenet a vengé Plantagenet. Édouard a payé à Édouard sa dette de mort. As-tu, ô Dieu, abandonné ces tendres agneaux et les jeté dans les entrailles du loup dévorant? Où dormais-tu lorsqu'on a commis cet attentat? Lorsque moururent le pied Henri et mon cher. Vie morte, vue aveugle, pauvre spectre vivant et mortel, spectacle de misère, opprobre du monde, propriété du tombeau qu'usurpe la vie, abrégé, et monument de jour, lamentable. Repose ton corps sans repos sur cette terre des lois, enivrée contre toutes les lois du sang de l'innocence. Oh terre, ne peux-tu m'offrir un tombeau comme tu peux m'offrir le triste siège? Je voudrais non reposer mes os sur ta surface, mais les jeter dans ton sein. Si la plus ancienne douleur et la plus respectable, cédez donc à la mienne l'avantage de la prééminence, et laissez mes douleurs étaler les premières leur sombre visage. Si la douleur peut admettre quelque société, que la vue de mes mots vous répète les vôtres. J'avais un Édouard avant que Richard me tuât. J'avais un époux avant que Richard me tuât. Tu avais un Édouard avant que Richard le tuât. Tu avais un Richard avant que Richard le tuât. J'avais aussi un Richard et tu l'as tué. J'avais aussi un Rutland et tu as aidé à le tuer. Tu avais aussi un Clarence et Richard l'a tué. De ton ventre est sorti rampant comme de son repère ce chien d'enfer qui nous poursuit tous à mort. Ce dogue qui eut des dents avant d'ouvrir les yeux pour déchirer les faibles agneaux et lécher leur sang innocent. Cet odieux destructeur de l'œuvre de Dieu, ce tyran par excellence, le premier entre ceux de la terre, dont la puissance emploie à régner sur des yeux fatigués de larmes. C'est ton sein qu'il a déchaîné pour nous donner la chasse jusqu'à notre tombeau. Ô Dieu juste, équitable et fidèle dispensateur, combien je te remercie de ce que ce chien acharné dévore le fruit des entrailles de sa mère et l'associe au gémissement des autres. Oh, femme de Henri, ne triomphez point de mes mots. Dieu est témoin que j'ai pleuré sur les pieds. Pardonne-moi, mais
suis affamée de ma vengeance, et je me repais à la contempler. Ton Édouard est mort, qui avait tué le mien. Ton autre Édouard est mort aussi, pour payer le Édouard. Le jeune Björk ne sert que d'appoint à la vengeance, car les deux autres ne pouvaient ensemble égaler en perfection l'excès de ma pète. Il est mort aussi, ton Clarence, qui avait poignardé mon Édouard, et avec lui les spectateurs de cette scène tragique. L'adultère Hastings, Rivers, Vaughan et Grey sont tous prématurément engloutis dans leur ténébreux double. Richard seul est vivant, noir affidé de l'enfer, réservé comme son agent pour en acheter les âmes et les lui envoyer. Mais bientôt, bientôt, approche sa fin pitoyable, et qui sera vue sans pitié. La terre s'ouvre béante, l'enfer flambe, les démons rugissent, les saints prient, tous demandent à ce qu'ils disparaissent précipitamment dans ce monde. Cher Dieu, déchire, je t'en conjure, le bail de sa vie, que je puisse vivre assez pour dire le chien est mort. Tu m'avais prédit qu'un temps viendrait où j'implorerais tes secours pour m'aider à maudire cette araignée au large ventre, cet odieux crapaud bossu. Je t'appelais alors une belle image de ma grandeur, un pauvre fantôme, une reine en peinture, pure représentation de ce que j'avais été, l'annonce flatteuse d'un horrible spectacle. Une femme élevée sur le fait pour en être précipitée, mère seulement par dérision de deux beaux enfants. Le songe de ce que tu semblais être, une brillante enseigne, destinée à servir de but aux coups les plus dangereux, une reine de théâtre, faite uniquement pour remplir la scène. Où est ton mari maintenant? Où sont tes frères? Où sont tes deux fils? De quoi te réjouis-tu? Qui vient te prier à genoux et dire « Dieu conserve la reine » ? Où sont ces pères qui venaient te flatter, courbés devant toi? Où est ce peuple qui suivait en foule tes pas? Renonce à cela et vois ce que tu es aujourd'hui. Non plus une épouse heureuse, mais une veuve dans la détresse. Non plus une mère joyeuse, mais une mère qui en déplore le nom. Non plus celle que l'on supplie, mais une humble suppliante. Non plus une reine, mais une misérable couronnée de maux. Non plus celle qui me méprisait, mais celle qui endure mon mépris. Non plus celle que tous redoutaient, mais celle qui en redoute un autre. Non plus celle qui tous commandent, celle à qui personne n'oublie. La roue de la justice en fait sa révolution et te laisse la croix du temps, avec comme seul bien le souvenir de ce que tu fus, pour te faire plus grand tourment de ce que tu es. Tu n'usurpes pas ma place et tu ne prendrais pas la part qui te revient de mes mots. Maintenant, ton coup superbe porte la moitié du joug appesanti sur moi. Et le laissant glisser de par-dessus ma tête fatiguée, je rejette sur toi le fardeau tout entier. Adieu, femme Björk, reine des tristes infortunes. Ces mots de l'Angleterre me feront sourire en France. Ô toi, si habile à maudire, arrête encore un moment et enseigne-moi à maudire mes ennemis. Laisse passer tes nuits sans sommeil et tes jours sans nourriture. Compare ton bonheur éteint avec tes vivantes douleurs. Représente-toi des enfants plus charmants qu'ils n'étaient, et celui qui les a tués plus affreux qu'il ne l'est. Embellis ce que tu as perdu, pour te rendre plus odieux celui qui a causé ta peine. Sois sans cesse à retourner ses pensées, et tu apprendras à me dire.
Les paroles sont sans force. Anime-les de l'énergie des tiennes. Tes douleurs les aiguiseront et les rendront pénétrantes, comme Le malheur est-il donc si plein de discours? Bruyants avocats de la douleur, qui les chargent de sa plainte. Vains héritiers d'un bonheur qui n'a rien laissé après lui. Tristes orateurs, exhalant nos misères, que la liberté leur soit laissée. Bien qu'ils ne puissent nous donner aucune autre assistance que de soulager les cœurs. S'il en est ainsi, n'enchaîne point ta langue. Suis-moi, et de l'amertume qu'exhaleront nos paroles, suffoquons mon détestable fils qui a étouffé tes deux aimables enfants. J'entends des tambours, n'épargne pas les imprécations.